In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Spes Christi, quia mortuus surrexit, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Memento mei, Domine Deus, dum veneris in regnum tuum. Dominus facit me et nihil mihi delit. In pascuis virentibus me collocavit. Memento mei, Domine Deus, dum veneris in regnum tuum. Fratres et sorores carissimi, magna cum anima commotione, corpus Papae nostro Francisci, deferimus in Basilicam Vaticanum, ubi munere Episcopi Ecclesiae quae est Romae, et Ecclesia Universalis Pastoris sepe est fructus. Ex hac domo descendentes gratia agamus Domino pro multus donis, quae per servum suum Papam Franciscum, Christianorum plebi et largitus, eiumque supplicemus, ut misericors et benignus perpetuum sedem in regnum caelorum, edam concedet et familia pontifice. Plebi suae sancte, quae Roma vivit, Christa fidelibus tota orbe diffusis, superne spe afferens solatium. Servi tue, Domine, Papae nostri Francisci, vitam et opera benignus respice. Accipe eum in domum perpetue lucis et paces et fidelibus tuis concede. Ut eius vestigia alacres sectantes, Christi Evangelium testimonium redant, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Procedamus in pace. In nomine Christi, Amen.
In loco pascue vivi me collocavi, et uxit me super semitas justitiae, propter nomen suum. In loco pascue vivi me collocavi, namet ambulabero in valle umbre mortis non timemo mala, oniam tuum ecum es. In loco pascue vivi me collocavi, virga tua et vaculus tuus, ipsa me consolata sunt. In loco pascue vivi me collocavi, parassi in conspectum eo mensa, adversus eos quid tribulat me. In loco pascue vivi me collocavi, in pinguasti idoleo caput meum, et calix meus redundat. In loco pascue vivi me collocavi, et tenit benignitas et misericordias obsequentur me, omnibus diebus vitae me. In loco pascue vivi me collocavi, et inhabitavo in domo Domini, in longitudinem diebus. In loco pascue vivi me collocavi. Nacebo Domino, in regione vivo. Direxit quoniam exaudit Dominus, vocem deprecationis me. Nacebo Domino, in regione vivo. Io inclinavit aurem suam mihi, cum in diebus meis invocava.
Custodies parvos Dominus, humiliatus sum et salvum me facient, flagelo Dominum in regione vivorum, convertere anima mea in requiem tua, quia Dominus benefecit tibi, placebo Dominum in regione vivorum, quia eripuit animam meam de morte, oculos meos a lacrimis, pedes meos a lapsum, placebo Dominum in regione vivorum. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Credi etiam cum locutus sum, eb humiliatus sunt nimis. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Emotis in trepidatione mea, omnis homo mendas. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Quid retribuam Domino, pro omnibusque retribuit mihi. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Calicem salutaris accipia, et nomen Domini invocavo. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Vota mea Domino retta, cora omni populo eius. Redemptor meus vivit, et in novissimo me renovavit. Preciosa in conspectu Domini, mors sanctorum eius. Redemptor meus vivit, et in novissimo me
tuus et Filius ancille tuae, Redemptor meus vivit, et in novissimo sacrificabo hostiam laudis, et nomen Domini invocabo. Redemptor meus vivit, et in novissimo peccato meo munda me. Exultamus Domino, ossa uniriana. Quoniam iniquitatem meam ego cognosco, et peccatum meum contra me sempter. Exultamus Domino, ossa uniriana. Tibi soli peccati, et malum coram te feci. Exultamus Domino,
Asperges Deis oboret munda, lavabis me et super nivem de albamo. Exultabut Dominum, ossa humilia. Averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas vele. Exultabut Dominum, ossa humilia. Or mundum creari pedem, et spiritum firmum innova in visceribus meis. Exultabut Dominum, ossa humilia. Ne proicias mea facie tua, et Spiritum Sanctum tuum ne auferas amen. Exultabut Dominum, ossa humilia. Redemi letitiam salutaris tui, et spiritum promptissimo confirma me. Exultabut Dominum, ossa humilia. Oculos meos in montes, unde venient auxilium mii. Audiri vocem de celo dicente, Beatior tui, in Domino moriunt. Auxilium meum ad Domino, qui fecit celum et terra. Audiri vocem de celo dicentes, Beatior tui, in Domino moriunt.
Sancta Dei Genetrix, ora pro eo, Sancta Virgo Virginum, ora pro eo, Mater Ecclesiae, ora pro eo, Salus Populi Romani, ora pro eo, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora te pro eo, omnes sancti angeli, ora te pro eo, Sancte Abraham, ora pro eo, Sancte Moises, ora pro eo, Sancte Elia, ora pro eo, Sancte Ioannes Baptista, ora pro eo, Sancte Iosef, ora pro eo, Sancti Joachim et Anna, ora te pro eo, omnes sancti patriarche et prophete, ora te pro eo, Sancti Petre et Paule, ora te pro eo, Sancte Andrea, ora pro eo, Sancti Ioannes et Jacobe, ora te pro eo, Sancte Toma, ora pro eo, Sancti Filippe et Jacobe, ora te pro eo, Sancte Bartolomeo, ora pro eo, Sancte Matteo, ora pro eo, Sancti Simon et Taddeo, ora te pro eo, Sancte Mattia, ora pro eo, Sancte Luca, ora pro eo, Sancte Marce, ora pro eo, Sancte Barnaba, ora pro eo, Sancti Timone et Lite, ora te pro eo, Sancta Maria Magdalena, ora pro eo, Sancti Marta Maria et Lazare, ora te pro eo, omnes sancti discipuli Domini, ora te pro eo, Sancte Clemens, ora pro eo, Sancte Calliste, ora pro eo, Sancte Pontiane, ora pro eo, Sancte Fabiane, ora pro eo, Sancte Corneli, ora pro eo, Sancte Xiste, ora pro eo, Sancte Silvestre, ora pro eo, Sancte Damas,
Sancte Ioannes Paule, ora pro eum, omnes sancti pontifices Romani, ora de pro eum, Sancte Stefane, ora pro eum, Sancti protomartires Romae Ecclesiae, ora de pro eum, Sancte Ignati Antiopere, ora pro eum, Sancte Policarpe, ora pro eum, Sancti Justine et Apolloni, ora de pro eum, Sancte Irenee, ora pro eum, Sancte Hippolyte, ora pro eum, Sancte Tarsigi, ora pro eum, Sancte Laurenti, ora pro eum, Sancte Cipriane, ora pro eum, Sancte Sebastiane, ora pro eum, Sancte Bonifati, ora pro eum, Sancte Stanislae, ora pro eum, Sancte Toma, ora pro eum, Sancti Ioannes et Toma, ora de pro eum, Sancte Iosafat, ora pro eum, Sancte Paule, ora pro eum, Sancti Ioannes et Isaac, ora de pro eum, Sancte Andrea, ora pro eum, Sancte Petre, ora pro eum, Sancti Andrea et Paule, ora de pro eum, Sancte Carole, ora pro eum, Sancte Maximiliane Maria, ora pro eum, Sancte Perpetua et Felicitas, ora de pro eum, Sancta Sabina, ora pro eum, Sancta Agata, ora pro eum, Sancta Agnes, ora pro eum, Sancta Cecilia, ora pro eum, Sancta Eugenia, ora pro eum, Sancta Lucia, ora pro eum, Sancta Maria, ora pro eum, Sancta Teresia Benedicta a Cruce, ora pro eum, omnes sancti martires, ora de pro eum, Sancte Ambrosi, ora pro eum, Sancte Hieronyme, ora pro eum, Sancte Augustine, ora pro eum, Sancte Athanasi, ora pro eum, Sancti Basili et Gregori Nazianzene, ora de pro eum, Sancte Ioannes Chrysostome, ora pro eum, Sancte Martine Turonensis, ora pro eum, Sancte Patrici, ora pro eum, Sancti Cirille et Metodi, ora de pro eum, Sancte Bernarde, ora pro eum, Sancte
Antoni de Padova, ora pro eo, Sancte Bonaventura, ora pro eo, Sancte Toma de Aquino, ora pro eo, Sancte Carole, ora pro eo, Sancte Ioannes a Cruce, ora pro eo, Sancte Francisce de Sales, ora pro eo, Sancte Alfonse Marie, ora pro eo, Santa Catarina Senensis, ora pro eo, Santa Teresia a Iesu, ora pro eo, Santa Teresia a Iesu Infante, ora pro eo, Sancte Antoni, ora pro eo, Sancte Benedicte, ora pro eo, Sancte Francisce, ora pro eo, Sancte Dominice, ora pro eo, Sancte Ignati de Loyola, ora pro eo, Sancte Francisce, ora pro eo, Sancte Aloisi, ora pro eo, Sancte Filippe, ora pro eo, Sancte Vincenti, ora pro eo, Sancte Ioannes Battista, ora pro eo, Sancte Gaspar, ora pro eo, Sancte Vincenti, ora pro eo, Sancte Ioannes Maria, ora pro eo, Sancte Ioannes, ora pro eo, Sancte Pie de Pietrelcina, ora pro eo, Santa Scolastica, ora pro eo, Santa Clara, ora pro eo, Santa Birgitta, ora pro eo, Santa Francisca Romana, ora pro eo, Santa Rosa de Lima, ora pro eo, Sancte Ludovice, ora pro eo, Santa Monica, ora pro eo, Santa Paula, ora pro eo, Santa Marcella, ora pro eo, Santa Elisabeth Ungarie, ora pro eo, omnes sancti e sancte Dei, orate pro eo. Christe Fili Dei vivi, miserere mei, qui in un mundum venisti, miserere mei, qui in cruce pependisti, miserere mei, qui mortem propter nos accepisti, miserere mei, qui in sepulcro iacuisti, miserere mei, qui a mortuis resurrexisti, miserere mei, qui in celos ascendisti, miserere mei, qui Spiritum Sanctum in
apostolos visisti, miserere, qui sedes ad exteram Patris, miserere, qui venturus es judicare vivos et mortuos, miserere, ut nobis indulgeas, te rogamus audi nos, ut lentes nostras ad celestia desideria eligas, te rogamus audi nos, ut animas nostras fratrum promicuorum et benefactorum nostrorum ab eterna damnatione eripias, te rogamus audi nos, ut omnibus fidelibus defunctis requiem aeternam donare digneris, te rogamus audi nos, ut mundum a peste fame et bello servare digneris, te rogamus audi nos, ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, te rogamus audi nos, ut ecclesiam tuam sanctam regere et conservare digneris, te rogamus audi nos, ut omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione conservare digneris, te rogamus audi nos, ut operarios in messem tuam mittere digneris, te rogamus audi nos, ut omnibus in Christum credentibus unicatem largiri digneris, te rogamus audi nos, ut omnes homines ad evangelii lumen perducere digneris, te rogamus audi nos, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos. Susciliente
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, sublevatis oculis in celum, oravit Iesus dicens, Pater, quod edisti mi volo, ut ubi ego sum, et illis in mecum, ut videam claritatem meam, quam dedisti mi, quia dilexisti me ante constitutionem mundi. Pater iuste, et mundus te non cognovit, ego autem te cognovit, et hi cognoverunt, quia tu me misisti. Et notum feci eis nomen tuum, et notum faciam, ut dilexio, qua dilexisti me, in ipsit sit, et ego in ipsi. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Fratelli et sorelle, eleviamo ferventi suppliche a Dio Padre perché accolga il nostro pastore defunto nella dimora eterna e accresca la nostra fede nella risurrezione dei morti. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Per il defunto Papa Francesco, perché il Principe dei Pastori, che sempre vive per intercedere per noi, lo accolga benigno nel suo regno di luce e di pace. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Per la Santa Chiesa di Dio, perché, fedele al suo mandato, sia fermento di rinnovamento in Cristo della famiglia umana. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Per i popoli di tutte le nazioni, perché nel rispetto della giustizia formino una sola famiglia nella pace e siano uniti da sentimenti fraterni. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Per tutti noi che siamo qui riuniti in preghiera, perché ci ritroviamo un giorno insieme nel regno dei cieli. Dominum de precemur, te rogamus audi nos. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum.
Exaudi nos Deus salutaris noster, una cum omnibus sanctis te deprecantes, et animam famulum tuo Pape nostri Francisci, qui ecclesia orationes es confisus, electorum tuorum iunge consortio, per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiem aeternum dona ei, Domine. Luce Dei. Requiescat in pace. Amen.